Ko Tūranga tangata rite, Tūranga Ararau, Tūranga Makaurau. Tēnā koutou whakarongo mai nā, ko au tēnei. Ka moa māua ko taku poi, papakeka ana ngā tae o mihi te tai rāwhiti. Rere ana taku manu i te tihi o Maunga Haumi. Topa iho rā i te awa o Waipawa. Ka tau ki te poho o Tapu, Tapuihikitia, ka rere whaka te toka ki te kāinga noho i Ōtautahi. Ana, koira te, te, te animoto, kai te taha matau, te comic life, ana, koinei uh, taku uh, herenga whakapapi i te taha o taku pāpā. Ana, ko taku pāpā kai te taha matau nei, kai raro, ana, uh, ko taku kuia, tana māmā, ko Menehi Bibbs tēnei, Menehi Bibbs tahu rākau. Uh, Ana, ko tōna māmā, ana, taku aku kuia anō, ko Hiriata Te Ua, ana, kai te pokapū, ā, taku kuru pounamu a Tanirau, Tanirau Inia, ā, nō ngā pūmanawa e waru, ā, nō Te Arawa, i te taha o tana pāpā.